Akka tessuli temlilit deg uḥric amenzu-ines gar la JSK akked Lbeyyeḍ, i terbeḥ la JSK akka deg uḥric amezwaru, 45 dqayeq, yerna dqiqa umfarag, donc 46 dqayeq yuraren, anda tessuli temlilit akini, terbeḥ la JSK yiwen yiswi, sin yiswiyen ɣer ulac, iswiyen i d-yewwi Buɛaliya di dqiqa tis 8 akked Mwaki di dqiqa tis 39. Voilà, ma tebɣam kan ad wen-id-fkeɣ la composition n les deux équipes, d Ḥadid, Gemrud, Ben Zayed, Buḥekkak, Suyad, Uqasi, Buxencuc, Ɛlili, Mwaki, Buɛali akked Rajam. Bon, nniɣ-awen ad wen-id-fkeɣ la composition des deux équipes, ad wen-id-fkeɣ kan tin n la JSK, fiḥel ayen nniḍen. Donc terbeḥ la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, c'est des contre-attaques. La première action, Buɛaliya, d netta individuellement i tt-yuqem, i yessaweḍ, yesselḥa tilufa, yewwi-d iswi avec un tir, iqerreɛ-it-id le gardien, mbeɛd yewwet-it ar upuṭu, apuṭu yewwet-it ar daxel, yeffeɣ-d, mais trop tard, yewwi-d iswi. Ma l'action tis snat, c'est une action dima d Buɛaliya i tt-id-yewwin i tama talfust, iḍegger-d abalu syenna ar Ɛlili, normalement. Ɛlili yerra-tt ar iḍarren n Mwaki, Mwaki yewwi-d iswi icebḥen. Donc sin yiswiyen ɣer ulac i terbeḥ akka tura terbaɛt n la JSK. Neḍmeɛ deg uḥric wis sin ad d-rnu yiwen neɣ sin akkagi i lbaraka. L'essentiel ad awin tlata les points ad ten-tawin deg uḥric akini, di temlilit akini n leɛḍil, d ayen ay yessiwḍen la JSK, bien sûr, ad tesɛu 24 tneqqiḍin, ad tessiẓ iman-is ar zdat, ad tqerreb ar Magra, Magra tesɛa 26 tneqqiḍin. Déjà ad tɛeddi, ma tessaweḍ tɛedda zdat n Paradou, c'est quelque chose. Voilà d acu ara d-nini pour le moment, le public iqwa, iqwa le public ass-akini, akka am temlilit iɛeddan, i d-yellan dakini, bien sûr, contre l'USMA. Yeqwa le public mačči d kra, xas akken d asemmiḍ ass-akini, yewwet ugeffur, yewwet ugeffur, même le terrain ad yili yebzeg, malgré ça, uraren urar lɛali. La JSK tekcem-d s la tenue-ines, donc la tenue i s turar, c'est le jaune et vert, akken teẓram. Ma d tarbaɛt n Lbeyyeḍ tekcem-d s la tenue tacebḥant. Donc les arbitres, akka wen-id-nniɣ, Buxalfa, Ben Ali, Raja, akked le quatrième arbitre, c'est Bouchakour. Voilà d acu ara d-nini. Ma tkemmel akka la JSK, tebda tettuɣal-d, bdan tturaren, bdan, d acu nwala Buzidi diɣen yewwa wul-is ɣef kra n yimyuraren, nwala-t ibeggen-d lɣiḍ-is, ladɣa ɣef sin yimyuraren, yiwen Ben Zayed yettarran abalun ar deffir, netta déjà c'est la défense, ad yettarra abalun ar deffir, au lieu ad idégager ar zdat, bac ad yebɛed le danger. Nwala-t iɛeggeḍ fell-as, iɛeggeḍ mačči d kra, nwala-t amek i d-ibeggen aɛeggeḍ-ines, mačči s leɛqel. Akken diɣenni i iɛeggeḍ ɣef Ɛlili. Ɛlili diɣenni i ijebbden iman-is ar le milieu, alors qu'il ilaq ad d-iruḥ ar tama tazelmaḍt. Voilà d acu ara d-nini ɣef temlilit akini gar la JSK d Lbeyyeḍ deg uḥric amezwaru. Win d-fkeɣ kan tteswira-yakini, nniɣ-awen, d imḍebbren ijdiden n la JSK i d-illan akka, i d-yettbinen dihin, gar-asen, ɣef uqerruy-nsen, Ɛacur Cellul, aselway ajdid n conseil d'administration n la JSK. Voilà d acu ara d-iniɣ, d aya kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ deg uḥric akini amezwaru. Mbeɛd, bien sûr, ad d-nuɣal deg uḥric wis sin, ad nwali d acu yellan nniḍen, ad netbeɛ timlilit, ad nkumunti, anda tzemrem ad d-tessiwlem ula d kunwi, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar timlilit, ar weḥric wis sin, ula d nekkni ad nruḥ ad nesteɛfu ciṭuḥ, wa d-nuɣal. Voilà, tanemmirt.